illustrissimo imperatore, capo del governo mondiale, Sua Magnificenza Carlo il Veneratissimo. Ma gavì da parlar? Par forsa. Anca masa, ma semo chive aposta. Che vergogna. Maledeti. Un, do, tri, quatro e la sinque. Riverisco. Sì, sì. Ciò, ancò a me son levà rabaltà coi servei in ca teia. Siché a no go caro de contarve a solita manfrina pa menarve atorno, disemo. A me sento descaenà fra un can in mezo ai pra. E xe anca mejo che ve sentè, e a calcuni a no ghe vegna voia de ndar via coi sentimenti. Tusi a semo inte le man de a poia. Primo, el petrolio al crese fa el pan in toea. Secondo, a no se pol ndar vanti in sta maniera chive par sempre. Terso, oramai a xe restà poco o gnente de san e puito. Penseve su na s-cianta. A sarisi ancora boni de far calcosa fa i nostri veci, se sarase el supermercato, e pompe de benzina, e no so, a no ghe fuse eletricità. A go capìo che co l'acua toca el culo a se inpara a noare, ma se uno i ghe ga cavà i brasi e gambe, cosa noeo? Co e rece? Xe fadiga. Tuti in volta i parla de cresare. Cresare. Pa trar via roba bona, pa comprarghene de pi nova. A me digo che se ne sentise i veci de na volta, i ne ciaparia a sgalmarà inte el culo finché no vegnemo pi zovani. A no podemo ndar vanti co tanto chi se ciava no xe mia mio. Come che dixe uno pi svejo de mi, co te crompi calcosa, tientine a mente che te o crompi col tempo de a to vita che te ga voesto pa guadagnar chi schei che te tiri fora, siché nesuni te darà indrio el to tempo. O no ghe rivemo a capir, o no voemo. Pensemo sempre che i problemi i risolva che altri. E tuta sta energia da petrolio che ne ga fato ndar vanti par 50 ani e roti, a rota de colo sul bombaso, co finirà? Cosa xe che fasemo? E tute ste squase, diavolo can, che gavemo trato in volta ciavandosene. Deso de boto e torna a busar a porta de casa. Gavìo capìo? Parché tuto xe tondo e te torna indrio. E nialtri chive a lamentarse, a ripetere come merli indiani queo che gavemo sentìo in television. A so stufo, diavolo can! Vardeve torno, desbaucheve! A natura ne comanda e a ga dei limiti, a riva fin là. E demoghe un tajo de far i piegoroni, sperando de no broarse el culo stando in sima a dee bronse. La tera xe sempre manco, la diversità xe sempre manco, de acua neta no ghe n'è gnanca pi. De aria isteso. Cosa volì lasarghe ai vostri fioi? Tuto desfà. E nialtri sempre avanti. Muso duro e bareta fracasa inseminì. E ne sforsa, se na roba no fa schei, se cava via. Tanto chi se ciava de a vita e de queo che ne fa vivere ben dal bon? Come se gavesimo tuti el morbin, sempre drio spesegare a ste robe che core, che no e ga e gambe, ma e core, sempre drio. Te gheto fermà magari 5 minuti pa ciapare fià. Basta. Xe mejo che te ciapi mal baie e te te cavi fora a fosa. A tanti, ansi, a masa jente, sta roba ghe pararà dita da un imbatonìo. E mi ghe digo che a serta jente te fe prima meterghelo in culo che in testa.